Unnummut aallakaatitassatsinni pulaarparput Qaqortumi iffiortoq Jens Josenius ulluinnarni mamarsaatigisartakkatsinnik assigiinngitsunik iffiortuartartoq. Aamma sulinngiffimmi sammisartagai tusarfigilaartarumaarpagut. Aallaqqaasiullugulu aperaarput qangarpiaq iffiortutut aallartissimanersoq. 1970-imi juunimi aallaqqaaterpiarineraat eqqaamanngilara kisianni. Tassa iffiornersuaq aallartippoq taamanili. Tassa taamani suleqqaalaarama iffiorfik kiattorujussuugami taamani kiannerinnguatsiarama immaqaluunniit suleqqaalaarama kianaarujussuarakku kiagittaqaanga siullermik. Qanoq sivisutigisumik ilinniartuutit? Ukiut samassaanni naammassivunga, tassami samassaanni ukiut samassaanni ilinniarnerput. Kisianni uagut taamani Danmarkiliaqqittussagaluarluta, marloriarlutik Holstebro Teknisk Skolemiikkarpunga. Kisianni immaqa pingajussaanni svendeprøveqariartortussaalluta aatsaat aappaaguani. Kisianni ukiumut ataatsimoor sioqqullugu svendeprøveqartippaatigut immaqa Danmarkiliaqqittarpallaassaqigatta. Immaqa sippaarniitigisimassavaa. Suli ilimasiuinnaat ukiut pingajussaanni uanga svendeprøveqarpunga. Kisianni tassa arlaqarpusi? Taamanikkut imaattoq amerlangaatsiarpugut, eqqaamanngilara qassiinersugut kisianni avannaamiarpaaluit, avannaaninngaanniit Tunumiit ilanngullugit. Ataatsikkootarillarmat taamani kalaallit Holstebro Teknisk Skolemi. Danmarkiliartaleqqammersoq. Tassalu iffiornerit assigiinngitsut tassani aamma sammisarsimassavasi. Tassa ilinniarparput isumaliarama uanga aallaqqaataani ilinniassasugut maakkuninnga imaatertorujussuaq qaammaana kaagit kusanartorujussuit tassami tamakku ilanngullugit ilinniaraluarparput kisianni sunaaffa iffiortunngussaaneq imaattoq pingaartorujussuusimagami qangatut aallartilluni soorlu ilinniarnermi, qanga soorlu atortorissaaginnarneq nalinga tamakku ilisimasariaqarsimapput aamma, qanoq iliornissaa soorlu. Maannakkut aatsaat iluamik naammassariaqarpoq tamakku ilanngullugit ilinniaqqaarluni. Tassa imaappoq soorlu naqittaanerit aammalu atortui. Atortui soorlu, ja, ja. Aamma peqqissaarneq ilanngullugit tassami. Tamakku uanga aatsaat soorlu paasiarlugu taamani sandmunit qannavianartigu tamakku siullermik navigatsigit iluamik tusaassanagit. Tassa inuit peqqinnissaat pillugit aamma flyet qanoq allanngupallattartiginersoq ilanngupparput tamakku. Tamakku tamaasa ilinniarparput. Soorlu aamma immaqa asiunaveersaatit. Tassa siullermik asiunaveersaatit uterpallaarneqarput. Aatsaat ukiut kingulliit immaqa soorlu qanormana. Makku oqunnaveersaatit atornerulerparput iffiani. Tassami aamma iffia imaattoq. Iffialiartarnermigut taava aamma tassami oquttoortarluta pisariaqarlugit ilaanni oqulersoortaramik taava taanna uagut immaqa annarusuarnerpoq soorlu piseqaluallalerit maannakkut aamma oqulertarput. Kisianni soorlu sivisuallaanngitsumik imaattoq immaqa oqunngikkunik tassa naamappoq. Taanna iffiarteqaat maannakkut inuit iffiartartorujussuupput. Tassa kusanartulianik oqariaravit. Aamma soraarummeernermut assigiinngitsut immaqa suliarisimassavasi. Tassa imaattoq tamakku ilinniarparput kransekagit, lagkagit, marcipanillu immaqa, marcipanini aamma kusanartuliorneq. Tassa tamakku, kisianni iffiarfimmi unamminnermi soorlu maani tamakkununnga piffissaqarujussuanngitsoq aqunnaartaratta ilaanni. Ila iffiortutut amigaannangajannikkuugatta ukiut arlallit. Taava inuit nerisorujussuugamik makkuninnga imaattunik. Aamma taava kaagininngaanniit pingaarnerigami iffiat. Taava iffiaqaqortitsitsit. Qaqortumik sitserfiginersaavoq immaqa Kalaallit Nunaanni, immaqaluunniit nunarsuarmi. Sitsinngersuupput Qaqortoq. Ja. Allanik naleqqiulluta sitsiniarlugu annerusarsimaqaaq. Assigiinngitsunik iffiuleraangassi, kisitsineq atortarpisi? Soo, tassa taakku malittarisassat, atortussat soorlu opskriftit tamakku. Soorunami najoqqutarisarparput. Aamma eqqaamagaluarlugit kisianni tamakkuninnga soorlu annertuneq suliaqassaaq pitsaanerpaaq isigalugit kukkunngilaq eqqaamanerlussagit ajoramik. Taava tassa søvntyveri aamma tarajaliinngitsuullattaarnerusarnikuuarput suna peqqittaanersoq. Maannakkut tamakku imaattoq qaqatigoortorujussuanngorput. Tassa immaqa akuilu peqqinnissamut piumasaqaatit naapertorlugit akusalernikuusimassapput. Naamik, peqqinnissamut tunngasut eqqarsaatigissagiga tassa taakku iffiaq peqqinnartigineq. Makkunani asiinnaveersaatinik akoorpallaaritsigu peqqinnarpiarinnaasoq. Taakku imaatigaat. Tassami iluaqutaap sivisinnerusumik atasinnaanngortarpoq. Taakku kisianni uanga isumaqarpunga taava ingattaakkaanni peqqinnissamut killormut ila navianarpugut, navianarpajaarput. Iffiorfiit iluani sulinertut imaluunniit sulilluni periarfissat maani qanoq isumaqarfigivigit? Soorlu Qaqortumi maani suliffitsinni uagut maannakkut inuusunneriallarakku timersortaqaagut tassa imannak qasittarsuaq kaajallattarlugu aamma arsartartut imannak uagut makkununnga unammersuartartuinnaq ilanngunneq ajoragaluarpunga kisianni tassa qasialissartartorujussuuvoq taanna pingaarnerutillugu imaattoq timersortarpunga uanga. Soorlu imaattoq. Qasialissarneq pingaarnerutillugu imannak ajugaasartuinnaq kinngikkaluarluni. Aamma taanna soqutaarujussuanngilaq imaattoq timersortartut taakku ikittannguit kisimik ajugaasarput taakku sinneri amerlasoorparujussuit imaattoq mesterinngorneq ajoragaluarluni. Nuannertorujussuuvoq timersorneq atortaqigatsigu. Tassami aamma aallartittarassi ullaaralaaq. Tassa taanna siullermik ilungersornartarpoq imaattoq. Qanormaa sinnartinerigallaartoq maannakkut sungiinnarmik ajorpallaanngilaq aamma inniartartorujussuuvunga amerlanertigut. Imaattoq. Taava iteriartarnera freeraluaramilinnut iteriarnera imaattoq. Sinerujussuarnaveersaartarpunga tassami suliarteqqilerama oqinneriliassammat. Taava pissuseq atorniaannalerlugu. Aasami nuannertorujussuuvoq soorlu qaammajaartartut freeraluarlunilinnut. Tassa nuannertorujussuuvoq iteriartarluni. Iffiortuunermi aamma nuannequtigimmi soorlu periarfissaqartartut allanut. Piniarnermi. Ilaanni soorlu sulipallaartut aqisserniarluta appanniarluta soorlu. Puisit nalaani aamma puisinniallattaartarpugut imaattortilluta. Tassa piumassuseqartilluta. Tassami iffiortuuneq aamma tusaannarlugu immaqa inuusuttunullu taamatut itiaarujussuartarneq. Immaqa ilaasa nangaaffigilaartarsimassavaat. Tassa nuannaanngitsunik taanna imaattoq sungiusalertaraluartoq ikittuarakasiit kisimik naammassalernikuupput maannakkut aamma periarfissaq immaqa amerlatinnermut iffiortuunerlu ulapinnarluni suliaqarnartorujussuullutik inuit piumasaat malillugu sulisaratta imannak suliaqaanavittaratta amerlanertut tamatigut. Tassa ullormut kiilorparujussuit qajuusut tassa atortarput. Tassa kiilorpassuit, kiilorparujussuussapput katillugit soorlu immaqa. Eqqaamanngilara amerlasaqaat. Makkua soorlu kusanartuliat kaaginut wienerbrødinut assigiinngitsut immikkut atortussartaat tikisittarpisi? Tassa tamakku aamma soorlu makku kransekaaginulluunniit apersortitsumik Qaqortumi assut ingerlasaramik taakku kransekagiliartaqaagut apersortittunik imaattoq atugassanik. Qaqortormi kransekagit pingaartitsisorujussuupput. Aamma uagut kusanarsaarlugit suliarisarpagut tamakku. Imaattoq tassami pisisussat aamma akiseqimmat pisussat narrujuuminarnissaa pinaveersaarlugu. Tassami kusanartorsuanngortarput. Ja. Kusanartorujussuusarput iluatsillugit. Illinnarlutillu. Illinnarlutillu. Imatut aamma iffiortut assigiinngitsut unammisinneqartannguatsiarput. Unammisunneq aamma ilaasarsimassuutit. Unammisuineq uanga ilaanikuunngilanga tassa uanga makku pikkorivissorsuarnik immaqa uanga ilaanngikkaluarpunga sapinngilakka tamakku suliarinissaat kisianni unammisassanik uanga eqqarsaateqaavinnginnama unammeqataanissannut. Soorlu Danmarkimi soorlu iffiortut unammisarput. Aamma malinnaaffigisarpallu. Tassa aviisini saqqummiugaangatta takusarparput. Aamma fjernsynikkut iffiortoqatigut isiginnaarlugit isigilluartarparput. Saqqummiugaangatta nuannertorujussuusarpoq. Tassa taamaalillusi aamma isumassarsiffigalugillu. Tassa taamaappoq. Aamma kursertarpugut tamakkununnga imaatigut. Kusanarsaarinermut assigiinngitsunik. Kisianni iffiorfimmi sulinermi maannakkut Qaqortumi imaat. Tamakkununnga piffissarput annipajaarami. Kisianni tassa pikkorissarnissamut iffiortut aamma periarfissaqartuartarput. Ila, ila, ila. Iffiortut maannakkut amigaataaqaat Kalaallit Nunaanni. Sumiluunniit tassa saqqummeqattaaginnartarput. Iffiortut aalajaatsumik sulissinnaasut ikittunnguugamik imannak. Immaqa tassa taanna unnuarsiorpallaarnerput suulluunniit soorlu tassa taanna imaat ajornartorujussuupput iffiortut ullut tamaasa piffissaq tassami. Tammaqattaartiginngilaat aalajaatsumik sulissinnaasut amigarput Kalaallit Nunaanni amigaataapput. Tassa aamma taamaalluni iffiortuunermut ilinniartuunissaq eqqarsaatigeriarlugu. Taamatut itigaarlunilu sammisassat. Aamma illit sammisatit taagaluarpat soorlu timersorneq aammalu aalisarneq piniarneq. Immikkut arlaannik aallutaqartarpit? Tassa aamma imaatertarpoq. Tassa tamakku timersornerinnaanngillat aamma assilissannik qalipaasarpunga soorlu. Kiisaqartaraluarama maannakkut uninngagallarama. Kisianni nangisamaarpoq tamakku. Soorlu. Aamma imaatersoq. Tassami oqartarpugut timersortarnikuulluta. Kisianni taava eqqarsaatigalugu imaat. Soorlu qajartortarnikuuvunga aamma. Imannak siullermik eqqarsaraluarama tapersersuisuunangajatta ilaasallit kisianni ilanngutivikkaluarpunga aamma. Aamma nalunngilara angalaqataanikuusutit. Ja, ja. Imaat. Tassa taamaammat qajam imaat sungiusartalerlugit. Taava angalartarnikuusarujussuugama aamma aalisartarnikooqigama meeraallungalu aamma sungiusimaannarukku. Taava imaat angalaaginnangajatsigama Frederikfinn uninngarpiarneq ajaraluarama siornatigut. Taava imaat saaffigitippunga Peter angalanissaanut, Peter Brandtip angalanissaminut ilassarsiorsimasoq Qaqortumi. Tassa taakku Qaqortumi Enok Jensen inngikkallarama Jens Peter. Oqarfigeqqaarmanga uanga upperinngikkaluarukku aamma taamani sila ajortarnermi. Aasalernerani suli aasarluanngitsoq maajimi avannamut aallarniarsarisoq. Ukiisorujussuaraq suli. Assut umiaaqaminnga Sisimiuni. Uanga isumaqarlunga assilu oqarfigitillugu. Uku iffiukkat niuertarfinni pisiarineqartartut massakkut assigiinngitsorpassuupput. Eqqoriarsinnaavit qanoq amerlatigisut? Tassa siornatigut uagut Qaqortumi kaageraliagut ingerlanerujussuunikuupput. Maannakkut kisianni immaqa akisuallaartillugu aamma siornatigut iluamik imaat. Taakku kaageraliorpiarunnaaratta. Taavalu immaqa oorni allanngoriarmat siornatigut soorlu kusanartigiunnaartut. Taakku kaavitsinni atortoqaleriarmat allaannarinnguatsiarmat. Siornatigut taakku iluamik kusanartorujussuarmik saasarnikuugaluarput maannakkut piffissaqarfiarpiarinnaaratsigit aamma ingerlarpiarinnaaramik. Taakku iffiikka ingerlasorujussuupput kisianni iffiikka assigiinngitsut amerlatsikkiartuinnarput. Taakkua iffiorfiit massakkut kaavittut. Ja. Suleriarnissamut qanoq ippat? Tassa oqilisaataapput. Aamma riiminarnerujussuupput. Soorlu makkununnga iffianullu imaattunullu qanormaanna. Iffiaqqortunut rundstykkinullu. Kisianni aamma atortorissaanikooqaat iffiorfimmi. Kisianni taamaappoq oqiliartorpianngilaq. Immaqa aamma utoqqaliartoriaratta, ulappikkiartuinnannguatsiarpoq, sulianikkiartuinnarpugut. Tassa ullaap tungaa taamatut naammassereertutut naammassereertarpusi? Tassa soraarpunga ullaaq uanga marlunoorama aqqaneq qeqqartoq soraarpunga. Suli ilakka ulapput uanga Tassami taakkua suliakka naammassimmat ingerlavugut. Ila, inuit marluk marlunut taava ilaa pingasunoorpoq. Taava makku arlaat aamma suleqatigut kitserisullu asaasoq kingulliit aamma aggertarput. Tassa Iffiorfiup iluani nammissinni suleriaatsimi taamatut ingerlaarpusi. Ja. Marlunoortarneq taanna nikittaaparput imaaterluta. Marlunoortartut marluk uagut suleqatigut allanut imaat. Marlunoorutta taava savakinnaat tallimanngorpat suliariarlugit aatsaat ataasinngorpat suliariteqqissuunga. Kisianni taava ataasinngorpat suliaritereersoq soorlu savakinnaat naallugu arfininngorneq sapaat ilanngullugu aamma suliariarlugit aamma taava savakinnaat tulliani ullut 14-inngilai ingerlanerani tassami. Tallimanngornermi soorlu aamma freeqissanngussuunga. Freengittoortarlugit freertarneq akut, imaaterlugu qanormaanna. Weekend allortarlugu freertarpugut taama oqartarneq. Weekenderniaveersaartaraluarama. Tassa savakinnaat. Ja, savakinnaat, tassami, savakinnaat naanerani. Allortarlugu, naanerani freersimagaangatta taava tulliani suliarpugut. Ja. Maanimi nalliuttuni soorlu juullikkut tungaasi. Maannakkut juullimi allaat juullimi sulisalernikuuvoq. Uanga kingullermik juulliartornermi suleriarama aamma juullip aappaani sulivunga. Niuertarfik aamma ilaa ammasalerarpoq. Kisianni ikinnerusarpoq tamassi. Pingaarnerinnaat annerusumik suliarisarparput tassa. Inuit tassa. Sulisut aalajangersimasut mikittaattarput. Mikittaattarput. Soorlu tassani sulisassaasarput ilaanni tassa taanna apeqqutaalluni imaaterput. Soorlu marlunoortartoq. Soorlu ippassaanik qilaliarferpoq. Marlunoortartoq arlaat sulivoq. Taava pingasunoortartoq nalunnginnami natsigit imaat. Arfininngorpat sapaatiippallu sulisassaallutik. Uanga imaallaat freerpugut taamaasilluta. Uku ukioq naallugu atortakkasi soorlu qajuusaaneruppat imaluunniit? Naa, iffiassallu missigiinnangajapput, immaqa amerlaqatigiinnangajapput ingerlapput taakku. Iffiarteqigami, iffiartortorujussuugami. Iffialiani. Taakku iffiat qaqortuunngitsut, iffiat. Ingerlasorujussuugami aamma. Ingerlalluartillugit immaqa aamma misilinnikuuvoq nunguuttoorneq. Nunguuttoorluni ajorpoq siorna ilaanni nunguutigatta. Naalliinnaqaaq nunguutinnikuulluni. Imaaterput, inuit taava apersuilalerlutik tamakkuninnga. Tamakkuninnga suliaqarluni aamma nuannerpallaanngilaq tamakkuninnga sanasaaruttoorluni. Tassa imaappoq immikkut aamma inuit piniarsinnaapput. Soorlu kaaginik. Ilarput. Ilaana. Anner flygekage, lagkagit assigiinngitsut piniartarpaat, ilaa marcipanillu flødellit aamma inuusat. Tamakkulu kranskage. Tassa taakku pissutigertakkat. Tassa soorlu massakkut piffissanngorpoq aasiit aamma apersortittut aajukuaralaarsuit. Aamma taakkununnga immaqa immikkut suliaqartarput. Ilaa tamakku, tassa tamakkununnga amerlasoorujussuit imaatertarput. Tassa taakku kranskage suliarineqartartorujussuupput tamatuma nalaani. Apersortitsinerup nalaani. Ippassaq arlaqanngitsoq aamma amerlinnguatsoorami apersortittoq. Tamakku nalliukkaangat sanaartortaqaarput taakku. Tassa massakkut suliffiup iluani aammalu suliffimmik takutitseriaratta illit ilinniartunngorusutsinnaasunik kajumissaarutissaqarsinnaavit? Ilinniartunngorusuttoqartoq nalunngilara. Ilinniartunngorusuttoqaannalernikuuvoq aamma malunnartumik soorlu soqutigineqariartuaqitta maannakkut. Soorlu ajornakusoq soqutiginninneq qaangiutsigisaqarluni paasinarsiarteqqikkami soqutiginnikkiartuaqinnguatsiartoq apersuisoqaanni aamma ilinniartunngornartoqartoq nalunngilara maannakkut. Kisianni tassa immaqa taanna imaattoq ilinniartuusagaanni uernaqqaartarpoq. Kisianni sungiullugu imaattoq artornarneq qaangiuttarpoq. Nuannersiartuinnarluni. Aamma suliartorluni iserluni nuannertaqigami tamarmiilluni aamma soorlu suleqatigiilluarnikuulluni nuanninartarami. Aamma uanga unnuami suliarteraangama ilaanni kisimi sulisarama. Taava eqqarsartarpunga. Soorlu Qaqortumi allanut soorlu sulisoqarpallaaq kisianni saqqummiussineq. Nalunngilara kisianni nunarsuarmi eqqarsartarpunga uanga kisimi suliartinnginneq. Nunarsuarmi aamma inuiallu unappupput unnuaqarnata sulipput. Uanga aamma ilaanni suligaluaraangat nalunngilara inipparujussuit taanna. Uanga isigisagut makku sulinngikkaluarput ilai. Ullukkut sulisartuinnangajapput. Kisianni nunarsuarmi inuit ulloq unnuarlu tassa nikerarlutik suliffigivai. Tamakku uanga eqqarsartarpunga uanga kisimi sulinngilanga aamma inuiallu sumi tamanna unappupput. Jensip naggasiilluni oqarnera nammineerluni uppernarsaatissaqarluartippaa. KGH-mi, KNI-mi Pisiffimmilu ukiut 36-ngajaat iffiortuusimavoq.